thik. Joyonti Chowdhury. Joyonti Chowdhury na? Bo tangwi twi khai, bo haiban chwngno sao. Ani bwsa swkango bo 1 bosor wngkha. Bo sapai khai phuru yak thupung hor nangkha. Yasi tinta khamkha. Teisa yakung bo thupung kha, bo mai khochai chai maliya. Haiphano bo chwngno report riya. Chwngno wngkha siri bo gate man se. Nongni bwsa na phaidi, nong bwsa osubida wng tongkha, hwnkhe chwng call khaikha nogo tongtwtwi. Chwng ta haimaya, chwng wngkha simnani chwng hor 7ta o tangkha haino ba, chwng haimaya. Hwnkhe bwsa o jesa khaino haidi, ani bwsa kosto wng tongkha hin sao. Ma, ang khosai chwng maliya, mai chai maliya hin sao. Hwnkhe ang phaikha, hor 8ta o sokphaikha oro. Hwnkhe phaikha. Abo se bo chwngno sao, kok sana rwngya, display sara sao, hini sai tongo. Hwnkhe chini tamo chaya, bo chwng chaya, chwngno lekha pora kwrwi. Bo chwngno bujokna rwngmani, rwngna nangmani. Mo hai, atwi ya pho, ang bo nongno somoi kwrwi sai maliya, amtwi kok sari ta. Bo 10 bar call khai bo se ekbar phano receive khaiya. Dini moni. O teacher. Teacher, ekbar phano khaiya. Hwnkhe ang bwsa se dukhu man tong, hwnkhe ang bwsai choliwi hinkha. Ang to kunu saya. Hwnkhe hai phano ang bo hostel o ang 3 din thuka. Class 10 do mai borok simi no borok bago, borok bagwi borok bongni room o mai dabono twlang thango, ang bo ekbar nukha, hai phano ang ani bwsa ta sari hinwi ang saya, jo kunu ani bwsano ang sai sao, ma bui jesa phano khaitung, ta khaidi nwng porina se nangani, nwng kuchugo kanani, chwng lekha pora nwng koni kunu hinkhe ani bwsa sao, ma. Bui ano hinmani kunui, ang bereno kobor wng thango, ang pora se maya wng thango. Ani bwsa bag khayo taklai, aswk dini bag khaya. Ani bwsa chintani kunui bag khayo pora o. Aswk dini bo ano aswk hiya ani bwsa. Ani bwsani tomung ang sayo na, ani bwsa chaya hwnkhe ano sade. Ang ani bwsano phwrwngnai, bujoknai, tangwi ani bwsano ek sapta mai mwchaya tong. Chwng khai nogo kaham kaham chai tongo. Ani bwsa kaham mwsa mwchaya ang saide manba. Ang tak tini hai se sai mano. Aswk pori bulai ma ani bwsa kwlai tongo. Hwnkhe ang nogo thanga. Ang 12ta o. Ang oroni nokhor thango, nokhorwi. Gari botol no ang kap thango. Hwnkhe ang ani bwsaino industry o sogwi khaino ani bwsai wak phal tongo. Mumiko bebsa khai tongo. Dukan di tongo. Hwnkhe ano nogo twnwi di, hwnkhe ang dukan phato ta ani bwsaino ang sanani odhikar ya. Lama o saka ani bwsa se mutwi mutwi tongo. Osubida ro tongo. Hwnkhe hai phano chuti riya, mem kwrwi saka. Hwnkhe o nwng tani hwnkhe phone khaiya. Ani phone abo balance paijak. Ang buini bai mano khaliya ang hai phano. Ani bwkha sogwi thango. Bwsa bai mwchayani kunui. Ani hai se ang tension wng tongo. Nini cherani mung tamo? Airusi, Airusi Debbarma. Hwnkhe nong parani mung khai? Sotro Poribar. Sotro Poribar. Abo biyang side o kwlai? Sotro Poribar industry side. Bo block? Simna, Hejamara block. Hejamara block. Bwswk bosor wngkha nini bwsano twi? Ani bwsano oro tonima 4 bosor wngkha. Kuno age o class 6 ni simi ri phaima kuno osubida kwrwi. Tao 2 bosor ni simi hwnkha o Jayati ma'am hai bwrwi ni simi hwnkha. Ani bwsa joto bwsano problem. Ani simi ya sara duniya o hostel o tongnai. Class 6 ni simi 9 jora joto chhatro no, joto cherai rok no problem wngja. Hai phano ang saka ang hai kaino ang bo bwsawi sanani do, ang joto guardian no saka, request khaika ang, eko sadi nini bwsa bo problem, ani bwsa bo problem, haidi chwng kaisa sompati no nahawi chwng salaiwi, chwng meeting khaiwi chwng gowano hin saka, hai phano joto borok kirijago, ang sai rikha, nwng bo sai rikha, nwng bo otwi hin sago, ani bwsa manjaknai, bujaknai, hinkhe waisa ani bwsajwk bo saka. Ma nwng ta sadi sakha bujagano hin sao. Borok bujakna bangse kirijak tongo. Hingkhe borok to nogo to wngkok khe tonijaknai rok. Jesa borok jesa kwrwi phano, watan chanai phano, tangni bwsano jotono no yang mosom khariwi kuchugo tisana muchungo. Bongno simi no buma bupha to porini narini able. Hase borok simi no mairok, ego muirok kwbangma kwlang thango, ta bwrwi khai chwngno kisa kisa khai kwlang thango, ta bwrwi khai khe phano borok ego kuluk yang thango muirok, hwnkhe bok simi no kwlangwi chalai, olo khai mui kuluk ya hinwi sao, olo khai otwi mangso rok dino hwnkhe bo tei mai yang thango, ki kun phan se maya pra bwtwi simi se alu rok kun phan maya, amse phatwi rok sao, norok mui ego maliya tini ego cha sidi omo bai no hinwi sao. যে কতদিন ধরে চলছে? Koidin romwi? Onek bosor, 2 bosor wngkha. হ্যাঁ? Koi bosor wngkha sade? Nwng je khaijak phuru ni simi sari kusu balok kha. 2 bosor. Je nwng wngkha Je nwng dukhu ma mani simi এটা তোমাদের ওয়ার্ডেনকে জানিয়েছো? Nokni warden no sare saka? Saya. Acha. Hwnkhe bo class rok nokni obo hai khe talangwi cha? Class 10 rok. Class 10 rok. তুমি কোন ক্লাসে? Class 9. 9. তোমার কি মারধর করে? Bo ko ragging rok khayo. Ragging khayo. Ragging khayo, ragging khayo bo. Tini bo te bai masa chwngno se hino ki bo se bai chwng samya chwng kunu o jaya se kwrwi chwngno tam bagwi buna na kun phano jaya kwrwi chwngno. Ba ma'am bo nokhor di hino ang mama kaisa chaya ni hino. An mama re kun chaya hino kun phan chaya hiya bo. Ate simi si sabo. Iko bo kap tongkha kisa bono chai khai di simi si sabo am se aro ate rogwi sabo mairok segwi sabo bini mairok segwi sabo rogwi sabo. Am se aro ma'am rok ate sabo. Hujani nokhorna kheno thani sabo. Bo ma'am abo? Joyonti Chaudhary. Gao class 10 ni student rok khe abo chini Tiprasa rok de na borokni borok bo tongo? Debbarma simi no Chaudhary jarok kwrwi. Khorok bwswk wngkha obo hai khlai? কোন জায়গা বাড়ি? ছত্রপরিয়া। ছত্রপরিয়া। এটা কোন ডিস্ট্রিক্ট ইয়াতে পড়ে? ব্লকের নাম, ব্লকের নাম। হেজামারা ব্লক। তো আজকে এখানে কেন আইছেন? ও আমার মেয়ের জন্য আসছে। মেয়ে কোন ক্লাসে পড়ে? 9-এ। নাম কি? আয়ুষী দেববর্মা। আয়ুষী দেববর্মা। কি হয়েছিল? ফার্স্টে হয়েছিল ওই তাইনের মামা আসলো আর কি। এই দিন থেকে ঘটনা হয়েছে। ইংলিশ দিয়ে বলে কিতা কিতা কেন কয়ে দিছে আমার, হ্যাঁ। এবার আমার ইয়েও কইছে আর কি, মেয়ে কইছে আর কি। এবার তাই কইছে, ইংলিশ দিয়ে বলে কিতা কিতা কয়ে দিছে, আমি তো বুঝি না, হ্যাঁ, কিতা কইছে যে, এবার তো গেছে, কিরম ইংলিশ লই আইছে, ইংলিশ দিয়ে দেখ, ইংলিশ কথা কইতে আর না, কিরম ইংলিশ, তা বুঝি না, এটা সব কইছে আর কি। এবার তো তাই না বয়া দিছে আমার মেয়েরে, বয়া দিয়া সেরা সব মানে রেগিং টেগিং করেছে মনে হয়। রেগিংটা কিরকম করে? রেগিং হেরাও কইতে পারে, এটা আমরা তো রেগিং তো কইতে আপনার মায়ে কি কইছে? আপনার মারছে টারছে এমন কইছে নি? ওই 10 ক্লাসে মারছে আর কি। 10 ক্লাসের স্টুডেন্টরা? কি কি মারছে? কেমনে কইছে? মারছে কেমনে মারছে খালি কইছে, কেমনে মারছে এটা এটা কইছে না। আর খাবার টাবার দিছে নি? খাওয়া টাওয়া তো দেয় না, মানে ওই তো কোন সময় ভাত থাকলে তরকারি নাই, আর তরকারি থাকলে তো কোন সময় ভাত নাই, এরকম আর কি। তা আপনি কি মনে করেন এমন একটা হোস্টেলে নিরাপদ আছে আপনার মেয়ে? না, না, এরকম তো আগে তো হইতো না। অনেক এই সামনের বছর থেকে এরকম হইতেছে। এমন হইতেছে? এরকম 2 বছর দিয়ে আর কি। এখন কি আপনি মনে করেন আপনার মেয়ে এখানে নিরাপদ আছে মনে করেন? এখন কোন নিরাপত্তা না, যেভাবে শুনছি এরকম তো নিরাপত্তা না। এখন কি করবেন আপনি? আমি তো ওখানে হেরার তো শাস্তি চাই কিছু, ওই 10 ক্লাস আর ম্যাডাম ফোনও করে, ফোনে রিসিভ করে না। আচ্ছা। এই কেরম ধরে যেন ইয়ে করে, ফোন করতে রিসিভ করতে কেরম যে হয়, তাই না? ফোনই ধরে না, রিসিভ করলে। আমি একটু আগে ফোন করলাম, রিসিভ করে না, স্কুল থাকে। কি করেন আপনি? আমি ওই তো মাংস টাংস বেচি, শোরুমে। আমরা এসেছি এখানে ক্লাস 9-এর একজন মানে হোস্টেলে আছে একজন ছাত্রী। নাম? তো নাম আয়ুষী দেববর্মা। আচ্ছা। তো তাকে না বলে অনেক দিন ধরে মানে ভাত টাত ঠিক মতো খাওয়ানো, মানে খাওয়া দিচ্ছে না এবং এখানের সিনিয়ররা মানে ওনাকে টর্চার করছে, মানে রেগিং করছে। আচ্ছা। আর আমরা আজকে মানে বাধ্যতামূলকভাবে ম্যাডামের সাথে, মানে ওয়ার্ডেনের সাথে কথা বলার জন্য আমরা মানে আসতে বাধ্য হয়েছি, মানে ত্রিপুরা স্টুডেন্ট ফেডারেশনের পক্ষ থেকে। কিন্তু ম্যাডামের সাথে আসার কথা বলার সময় আমরা বুঝতে পেরেছি ম্যাম মানে নিজের মুখে স্বীকার করেছে যে তাকে বলে, আয়ুশ্রী দেববর্মাকে নাকি বলে বলেছে মানে হোস্টেল ছেড়ে যাওয়ার জন্য। কেন? আমরা জিজ্ঞেস করছি কারণটা কি, কিন্তু ম্যাম তো কারণ বলতে পারেনি। তো আবার ম্যাম আবার তো কথা বলছে, আমি তো ওনাকে ফোর্সফুলি মানে যেতে বলিনি, কিন্তু তারপরে ম্যাম স্বীকার করছে, হ্যাঁ বলেছে হোস্টেলটা ছেড়ে যাওয়ার। কিন্তু ম্যামকে যে সময় আমরা কারণটা জিজ্ঞেস করেছি, ম্যাম কারণটা বলতে পারেনি। এখন আমরা ম্যামের সাথে আবার কথা বলার চেষ্টা করেছি, তো ম্যাম রুমের ভিতরে ঢুকে এখন বসে আছিল। জানি না, হয়তো বা কোনো কিছু প্রবলেম আছে ভিতরে, কিন্তু ম্যাম তখন বলতে চায়নি আমাদের সাথে। আপনাদের সঙ্গে সাক্ষাৎ করেনি? না, না, না। দেখা করেনি? করেছি, একবার করেছে, কিন্তু তখন আবার আমরা কথা বলার চেষ্টা করেছি, কিন্তু ম্যাম আবার স্টুডেন্টদেরকে নিয়ে 10 আর 12-এর সাথে ভিতরে গিয়ে কি কানাকানি চলছে আমরা জানি না। এখন আপনারা কি গোপন গোপনতা আছে আমরা জানি না। যে আপনারা একজন রেসপন্সিবল ইয়া স্টুডেন্ট অর্গানাইজেশন, আপনারা এখন কি স্টেপ নিচ্ছেন? আমরা স্টেপ নিচ্ছি এখানে যে ইমিডিয়েট যে রেগিং চলছে ইমিডিয়েট বন্ধ করতে হবে, আর যদি বন্ধ না করে তাহলে আমরা ইমিডিয়েট অ্যাকশন নেব। আর ওয়ার্ডেন যেখানে ঠিক মতে মানে স্টুডেন্টের খাওয়া হচ্ছে ঠিক মতে না, ওদের কোনো কিছু প্রবলেম হচ্ছে ঠিক মতো মানে দেখাশোনা যদি না করে, ম্যাম যদি মানে এদিকে যদি মানে মনোযোগ না দেয়, তাহলে আমরা ইমিডিয়েট অ্যাকশন নেওয়ার জন্য ওয়ার্ডেনের জন্য আমরা অ্যাকশন নেব। আপনার পরিচয়টা? আমি আশমিনা দেববর্মা, টিএসএফ মেম্বার।